Pelaksanaan pemberian booster kedua bagi warga umum mulai dilaksanakan sejak 24 Januari 2023 lalu. Hingga wayahini sudah 680 warga Banjarmasin nang telah melakukan booster kedua, baik di puskesmas maupun di pusat pelayanan kesehatan lainnya. Ada beberapa perusahaan swasta di Banjarmasin jua meminta pengadaan booster kedua, namun untuk sementara difokuskan terlebih dahulu persediaan vaksin booster kedua hanya di tingkat puskesmas. Pelaksanaan pemberian booster kedua bagi warga umum mulai dilaksanakan sejak 24 Januari 2023 lalu. Hingga wayahini, sudah 680 warga Banjarmasin nang telah melakukan booster kedua, baik di puskesmas maupun di pusat pelayanan kesehatan lainnya. Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dr. Muhammad Ramadan, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Kamis, 2 Februari 2023, memadahkan, jenis vaksin nang wayahini tersedia adalah Pfizer nang tersebar di seluruh puskesmas di Banjarmasin. Menurut Muhammad Ramadan, ada beberapa perusahaan swasta di Banjarmasin jua meminta pengadaan booster kedua, namun untuk sementara difokuskan terlebih dahulu persediaan vaksin booster kedua hanya di tingkat puskesmas. 80. Nah, ya, Pak. Ya, booster sudah hampir 2 minggu ya. Mulai 24 Januari kalau nggak salah. Ya, berjalan, di puskesmas sudah standby dan hanya tersedia Pfizer dan Gizivac ya. Dan sampai data kemarin sekitar 680-an lah. Nah, samping itu kita tetap ada permintaan dari Matahari kemarin, ada permintaan dari PHRI, gitu. Nanti kita laksanakan juga. Tapi tetap kita menunggu di puskesmas, artinya tetap kesadaran. Karena dengan merasa percaya diri itu belum tentu, artinya tetap kita harus booster kedua. Supaya apa? Kita tidak tahu nanti datangnya lagi. Karena pandemi memang belum dicabut, ya. Vaksinnya sendiri, Pak? Vaksinnya ada standby semua, Pfizer dan Gizivac ada. Muhammad Ramadan menghimbau warga Banjarmasin untuk bervaksin booster kedua dengan datang ke puskesmas nang ada di Banjarmasin. Tujuannya untuk menambah kekebalan tubuh wan sebagai upaya untuk mengantisipasi jika sewaktu-waktu pandemi COVID-19 kembali meningkat di Banjarmasin.